Anis tá mé Supermacs an seo sa spidéil agus tá mé se chun dul seach an seo agus tá mé chun uachtar ráta 99 á ré rock mé seach an seo. Ré bhfuil tú go má? Éon scéal? An féidir 99 a ceannach dún má sé dóla. The recommendations amount to a bypass. An seo? Have been made by An ceann amháin de sin uachtar ráta an sin. the local government Oliver. sé go leabhartlumm. Ré. Ní is gom. 99? People living in housing Canna? 99, yeah, má sé dóla. Bheith sé sin go má. Cé bhéad a cosnaíonn sé? How much does it cost? Fecha sin, tá sin go blasta ré. Go bhá. Well, 1,001 agad. Flake, go bhá. Sin a ré deas á ré. 99 agam seo. Tá sin go blasta, Ré, slán libh go léir níos. Slán. Slán. Ja, na cénta an lá, just a bheith siúil. Tréad an spidéil. Yeah. It's an nóg an é, look. Féicear na lads go léir a sig an sin sa fób, yeah. Alright, own in. Hey! Own in! What the come on? Can't bhfuil tú own in? Go bra!